Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jorong Sikabau kampuangnyo dalam, urang ka masjid basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya. Fa ni'ma ajrul amilin. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid beserta seluruh Bapak Pengurus, yang dimuliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Camat kalau ada, seluruh niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Kito doakan niniak mamak di nagari Ranah Koto Tinggi, Kecamatan Koto Balingka, Jorong Sikabau, selalu sehat walafiat. Salah satu dari niniak mamak kito di Sumatera Barat, kemarin sudah meninggal dalam usia 87 tahun. Beliau adalah ahli adat yang, kalau saya berpendapat, kalau beliau diberi gelar masalah adat dan budaya ini, Profesor Doktor Honorarius Causa, itu boleh saja. Karena beliau memang ahlinya. Beliau adalah Mamak Yus, Datuak Parpatiah, kampuangnyo di Sungai Batang Maninjau, sudah meninggal dunia. Maka bakurang lo lah niniak mamak, guru gadang kito di Minangkabau. Mudah-mudahan beliau rahimahullah, dikasihi oleh Allah, diampunkan dosanya, dimaafkan kesalahannya, diterima amalnya, bermanfaat ilmu yang ditinggalkannya. Ambo banyak memetik dari pepatah-pepatah beliau tu, Pak. Kalau baraja itu, tu ambo sajak ketek lai. Tapi ternyata beliau luar biasa. Apo sajo kaset beliau mengenai curito Minang, atu ado di ambo. Sabagian ambo hafal, ambo sampaikan lo di tengah masyarakat. Itu manjadi ilmu yang bermanfaat bagi beliau. Apa yang beliau sampaikan, dipelajari di awak, disampaikan lo ka urang, maka pahalanya mengalir kepada beliau. Mudah-mudahan begitu hendaknya. Amin ya rabbal. Jadi, bapak-bapak, kalau ado ilmu nan bermanfaat, jan ditahan-tahan. Ajaan ka generasi mudo, jan ditiru Bulando. Indonesia ko baa mangko ndak amuah maju, Pak? Karano nan manjajahnyo Bulando. Itulah takdir awak. Kalau kito dijajah dulu di Inggris jo Portugis, kito lah maju. Inggris jo Portugis tu, urang nan nyo jajah tu, nyo ajaan ilmunyo. Contohnyo Hong Kong, Taiwan, Malaysia, India. Ha. Pak, kelas 5 ambo dulu, negara awak ko lah negara berkembang. Lah ka mati lo ambo kini lai. Lah 74 umua. Negara berkembang tu baru. Indak jo maju lah. Ya kan? Karena apa? Karano nan manjajah awak Bulando. Bulando tu ndak amuah maninggaan ilmunyo. Tamasuak mambuek beton, Pak. Beton nan dibuek Bulando itu nan nampak nah di Bukittinggi, di Padang. Di Padang tu pabrik PT Semen Padang tu. Tu buatan Bulando, Pak. Kapatang ko ari banjir, jambatan nan dibuek Bulando ndak anyuik tu. Jambatan nan dibuek urang awak, anyuik. Nah, ini, Pak. Alah barapo ratuih tahun jambatan tu. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak nan bujang-bujang, kalau kalian ingin maju, pailah ka Inggris. Jan baputa-puta di Sikabau ko so. Ya kan? Pai marantau ka Inggris, ka Jerman, ka Japang, ya kan? Ka Portugis. Kalau siko ndak ado kapandaian salain bakabun konyo, atau ka lauik ciek manangkok ikan. Ya kan? Itu karajo urang gaek awak sajak dulu. Mako iduik awak di desa-desa ko samo jo bulu kaki. Panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Cubolah Apak ukua bulu kaki Apak tu kini, ukua lah taun nan ka tibo. Ha, sapanjang tu jo. Mudah-mudahan dengan adanya kita ceramah agama, adanya kita melakukan tabligh akbar, membawa kemajuan bagi generasi muda, sehingga ada nanti anak Sikabau ko diperhitungkan di kancah internasional. Seperti siapa? Seperti Haji Agus Salim, seperti kemudian Emil Salim, Salim jo lai. Kemudian Bapak Muhammad Hatta, itu sadonyo urang Agam Bukittinggi. Mudah-mudahan ado pulo pemuda awak dari siko sarupo itu lo nanti. Ya kan? Mudah-mudahan awak indak jadi urang nan di bawah, maju kito sarupo urang nan di ateh. Inilah sebenarnya Al-Quran dan Sunnah mendorong kita, nasib kita berubah kepada yang baik. Amal kita berubah kepada yang baik. Kalau semuanya telah menjadi baik dan diredai oleh Allah, orang yang seperti itu disebut dalam ayat yang saya bacakan tadi, orang takwa. Nah, ya kan? Urang takwa tu di ma asanyo? Pertama, dia harus beragama Islam. Awak kalau Islam, ya, Pak? Nah, nan datang ka musajik ko Islam. Kemudian, setelah Islam, kita beriman. Ya. Sabananyo kan ari ujan tadi, tapi jamaah rami jo datang. Nan ambo muliakan ibu-ibu, iko nagari awak ko kan lah ampia bateh Minangkabau. Iya kan? Kalau ka Pakanbaru, ka Riau, tu durian namo patehnyo sialang balantak basi. Taruih ka Tanjuang Samalidu di Jambi, puncak Jambi sambilan lurah. Kalau ka pasisia, itu sampai di ombak nan badabua, babateh jo Bengkulu, Muko-Muko namonyo. Kalau di siko sampai ka Sikilang Aia, Sikilang Aia Bangih. Jadi nagari awak ko lah di ujuang Minang, tapi tetap kito adolah urang Minang bacampua jo urang Mandailiang. Ha. Ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, panyantun jo anak yatim. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapa-sapannyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, nan ibu bundo kanduang awak ko, jan disio-sioan ndak, Pak. Jan disuruah lo nyo ka lauik maelo jariang, maelo pukek, ya kan? Suruah se nyo batanak di rumah, ibo awak. Karano ibu-ibu ko nan tahu apo nan ka lamak di awak. Tapi kalau kito sio-siokan ibu-ibu ko, maka dunia ini akan hilang. Karena apa? Bercahayanya dunia, tegaknya martabat dunia adalah wanita yang saleh. Kito doakan ibu-ibu awak di Sikabau ko wanita salehah semuanya. Amin ya rabbal alamin. Jadi, setelah kita Islam, mukminin, orang muslimin yang beriman. Iman ndak bisa kita lihat. Samo jo listrik ko. Kalau iko ditanyo urang, ndak listrik ko doh, Pak. Ko bola lampu. Tapi ado listrik, ado. Kalau ndak ado listrik, ndak iduiknyo. Iko namonyo sound system, pengeras suara. Ada listrik, ado di masinnyo. Kalau iko dicas, diagiah baterai di dalam, samo jo muatan listrik. Kalau ndak ado listriknyo, ndak tadanga kalua. Ndak samparono tadanga di dalam. Karena ndak masuk listrik. Jadi, iman ndak bisa kito liek. Tando urang beriman, mereka beramal. Beramal tu namonyo babuek baiak. Nah. Kalau jalan kotak-kotak mode itu, perbuatan baik nan ka harus kito lakukan? Apa? Kotak-kotak tu kotak infak tu kan? Ah, jalan sajolah ka sinan. Manga ditahan sinan? Ha, tu. Alah bajalan. Ha. Alah. Lai apak isi? Ah, kalau ndak diisi, itu ndak baiman awak. Ya kan? Nah, isi saketek sorang. Jadi, tabantu jo pangurus ko. Kecek apak aia ko ndak babali ko. Kue ko. Ah, itu, Pak. Ya kan? Jadi, kito basidakah pulo, mudah-mudahan sadonyo kito terlibat berpahala, beramal saleh untuk kegiatan di musajik awak malam kini. Ya kan? Ha, mudah-mudahan amal saleh tu kito iriangi jo ikhlas dan tulus. Kalau kito baramal karano urang, Pak, dek sagan jo urang, tu ndak ikhlas namonyo. Orang ndak ikhlas, itu cair dek iblis, Pak. Apa kata iblis kepada Allah? "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim." Saya akan mendatangi anak Adam itu dari depan. "Wa min khalfihim," dari belakang. "Wa an aimanihim," dari kanan. "Wa an syama'ilihim," dari kiri. Ya kan? Nan tak talok di ambo manggaduah anak Adam tu sia? "Min ibadakal mukhlasin," adalah yang ikhlas. Mangko baramallah ikhlas. Jadi kapalo rumah tanggo, mambalanjo istri jo anak, ikhlas. Jadi ustad sarupo ambo ko kalau ndak ikhlas, Pak, iya kan? Nyo bisiakan di biliak, jan pai juo mangaji ka sinan lai. Jauah, jalan buruak je. Ah, ndak mau ambo pai doh. Iya kan? Ah, itu ndak ikhlas. Lah nyo gaduah dek iblis. Iya kan? Jadi ibu rumah tangga ikhlas. Bu, ado ndak suami ibu kadang-kadang batanyo, "Bu," kecek suami awak, "apo samba awak ari kini, Bu?" Kadang-kadang ado ndak suami tanyo itu? Lai. Kalau ado, jawab elok-elok, "Lai dah. Samba awak kini gulai paku jo udang. Tambah samba lado pakai jariang bapanggang." Ha. Alah tu. Ado ibu-ibu ko batanyo suaminyo, "Ah, samba awak ari kini dah?" Ah, caliak saliah bawah tuduang tu, ah. Bara na udah macam agiah pitihnyo. Banyak na tanyo je. Makan se lah nan ado tu je. Ha. Iko ndak ikhlas. Ha. Baitu juo, Pak, kalau istri mintak pitih ka awak, wajar, Pak? "Da, agiah pitih," kecek istri. Wajar ndak? Wajar, itu nafkah. Iya kan? Kewajiban awak. Iya kan? Ado laki-laki ko, Pak, marabo se, iya kan? "Da, ambo ka pai baralek kini, ya. Tu ka mambayia uang sakolah anak, ciek." Iya kan? "Agiah pitih yo, Da." Iya kan? Nyo pacik dompet, atau, "Ah, pacik se lah dompet den ko di kau, ah. Mintak pitih panjang se mah." Kecek kau mancetak pitih den ko. Ha. Itu tidak, ado apak nan cak itu? Kalau ado, ubahlah parangai lai. Karano kito ka maningga. Kini awak kan sehat ko, Pak, ah. Iya kan? Bisa ndak urang sehat ko maningga? Bisa. Baikolah pulang mangaji ko, tibo di rumah paniang. Nyo antaan ka puskesmas Sungai Aua dek anak. Iya kan? Sabantanyo, ndak jalan infus ko lai, lapeh-lapeh sajo. "Baa, Dok?" "Deh, pacah pambuluah darah baliau di kapalo, ndak ado nyo lai." Padahal nyo tadi mandanga kaji siko. Ya kan? Ah, nyo umuman dek pangurus. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dari Allah datangnya dan kepada Allah semuanya dikembalikan. Telah berpulang salah seorang jamaah kita yang tadi serius mendengarkan pengajian Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sarang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, lah bapisah badan jo nyawo. Salah seorang jamaah sudah mendahului kita. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Insya Allah, sudah salat subuah baisuak, kito pergi malayat basamo-samo. Lai tahu awak sadonyo tu? Indak kan? Ah, batanyo-tanyo jo kawan, sia maningga, sia maningga, sia maningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan cameh lo. Itu contoh sajo nyo. Bisa se nan tak basanda maningga. Jadi baramal saleh, baramal baik, jan ditunda-tunda. Baisuaklah, baisuak, baisuak ko iyo iduik awak. Ya kan? Jadi, kalau ado kesempatan baramal saleh hari itu, kita jangan tunda sampai besok. Mungkin besok kita ndak ada lagi. Siapa yang bisa menjamin kita akan hidup besok? Ndak ada. Dan Allah pun ndak magiah tahu. Ya kan? Karena mati itu adalah ajal. Ada orang meninggal tu jolong lahia, ado umua 2 tahun, ado di SD, ado nan sadang basandiang, Pak. Sadang basandiang anak daro jo marapulai ko, ah, jatuah tu marapulai ko dari kurisi tu, Pak. Dipareso, ndak ado lai. Ya kan? Ha. Pitih lah abih 100 juta untuak baralek, bautang lo tu. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Marapulai mati. Ya kan? Jadi, sebelum kita mati, banyaklah beramal saleh. Bu! Lanjut. Kalau kito lah beramal saleh, kito lah ikhlas, tibolah kito di tingkat muttaqin. Nah. Ambo bacoan hadis Nabi siko lo. "Innallaha," sesungguhnya Allah, "tidak melihat bentukmu, tidak memandang warna kulitmu, tidak melihat kebangsawananmu. Yang dilihat Allah itu hatimu, yang dihargainya takwamu. Inna akramakum indallah atqakum." Ado sahabat Nabi, Pak, Bilal bin Rabah. Itu kuliknyo, Pak, ndak itam sarupo awak ko doh, sarupo kupiah Medan ko. Itam kuliknyo, giginyo sabana putiah. Kalau padam lampu tu, "Di ma engkau, Bilal?" Nyo biaso galak tu. Ah, nampak giginyo nan putiah tu. Dakek nan kalam. Tapi dia dijamin masuk surga. Ya kan? Jadi Allah ndak mancaliak warna kulit, ndak maliek bantuak. Nan diliek Allah tu hati. Yang dihargai Allah ketakwaan. Nah. Puaso Ramadan, salat tarawih, zakat fitrah, mambantu anak yatim, membela fakir miskin, sidakah untuak musajik, rumah tahfiz, panti asuhan, kesemuanya itu tujuannya agar kita menjadi orang takwa. Urang takwa tu baa, Buya? Ndak ado tampeknyo, Pak, urang takwa tu di akhirat nanti, kecuali sorga. Benarkah demikian? Banyak ayatnya. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin." Sorga yang luasnya seluas langit dan bumi, itu tempat untuk orang takwa. Orang takwa tu baa? Orang yang berhati-hati agar tidak terlibat dosa besar. Kalau doso ketek, ndak bisa mainda doh, Pak. Kalau indak tasabab di awak, tasabab di urang. Contoh, ambo diundang urang mangaji ka lain pulau, sarupo ka Lombok. Tu urang Minang tu nan maundang, Pak. Bali. Kan tapaso jo pesawat tu. Ndak bisa jo oto tu doh, Pak. Kok jo oto nah basambuang lambek tibo. Nah, jadi jo pesawat. Ah, di bandara tu, Pak, di bandara, ndak bisa awak ndak badoso doh, Pak. Bab itu, banyak padusi basarawa pendek. Abuaknyo tagerai, langan bajunyo ndak sampai, ndak sadang kain, nampak se katiaknyo. Labiah murah mancaliak pao urang padusi di bandara tu daripado ayam kampuang. Tadi ambo makan jo ayam kampuang. Bisa ndak ayam kampuang tu didabiah sorang? Ndak kan? Ado tukang pacikan ciek, karano tulangnyo kuek. Kalau ayam ras, bapalituak sali inyo tu nyo. Ha. Itu tu sorang. Ayam ras bisa dikubak lansuang. Ayam kampuang diabuih dulu jo aia. Ah, dibului bulunyo tu ciek-ciek. Alah nampak paonyo, alun dirateh jo pisau kater. Ah, baru nampak paonyo, Pak. Kalau di bandara, Pak, mancaliak pao urang padusi, labiah-labiah nyo sadang naiak eskalator tu, ah. Awak di bawah, nyo di ateh, awak tingga baitu sajo. Kutiko jolong mancaliak tu, alhamdulillah. Ah, takuik awak, astagfirullah. Kalau manakua se awak, Pak, pasti kaki tataruang, tacaliak juo. Cubolah, Pak, pai ka bandara. Kok ndak panjang caliak, Pak, tibo sinan ko. Ah, tu. Jadi, doso-doso ketek ndak bisa kito hindari. Ah, urang takwa manjago dirinyo supayo jan badoso gadang. Badoso gadang tu, ah, marampas hak urang lain. Awak banyak pitih dipakaroi tanah urang. Iya kan? Ah, dek hakim nan mamutuihan pakaro ko amuah disogok, apak manang, padohal itu ndak arato apak. Nyo hakim tu sabagian aratinyo, Pak, lai tahu, Pak, arati hakim tu? Hubungi aku kalau ingin menang. Ah, caliaklah ciek uruih tu. Hakim. Hakim. Hubungi, ha tu hubungi, a aku, ka kalau, i ingin, m menang. Hubungi aku kalau ingin menang. Ambo ndak manuduah sadonyo doh, Pak. Kok ado, Pak, nan hakim lah pensiun, kai. Tapi kalau ado parangai Apak dulu co itu, minta ampun lah kini. Sabalun mati ko minta ampun, Pak. Iya kan? Adek awak lah manyogok hakim ko manang awak, padohal itu ndak arato awak. Iya kan? Itu doso gadang namonyo, marampas harta urang lain. Urang nan model itu ndak mungkin manjadi urang takwa. Nah, dilatakanlah ado urang mangarajokan nan salah. Lai masuak pinjaronyo, Pak. Tapi pinjaronyo tu samo jo hotel. Karano pitihnyo banyak. Samo jo hotel, Pak. Nyo masuak pinjaro, tapi samo jo hotel di dalam. Atau dek ulah pitih jo tu. Ya kan? Nah. Itu ado di Indonesia, Pak. Kalau di Hong Kong, koruptor ko, Pak, sudah ditahan, dibelenggu, inyo ka dieksekusi lai, atau dibawo jalan sabalik kota, ibu kota tu. Dipacaliakan ka masyarakat, ikolah wajah-wajah koruptor. Ah, sudah tu, baiko lienyo diputuih lai. Tu hukumnyo, Pak. Di Indonesia, ndak lie diputuih doh, Pak. Potong tahanan. Ha, tiok hari tanggal 17, potongnyo tahanan. Ha, tu di Indonesia. Kalau di Makkah, potong tangan. Di Hong Kong, potong lie. Di Korea, dimasuakan ka kandang buayo. Dibawo jalan lu, Pak, tu lah jatuah se ka bawah. Itu ratusan buayo di bawah. Ah, kalau di Indonesia, lawaknyo potong tahanan. Tu. Ya kan? Ini. Jadi Indonesia ko parah, Pak. Payokumbuah koto suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kito kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak, biso nan datang, dukun tukang ubek lah damam pulo. Kini lah banyak dukun nan maubek tu nan damam. Kama minta ubek? Hanya kita bisa berdoa kepada Allah. Ya kan? Bapak-bapak, rencana presiden rancak agar anak sekolah makanan bergizi, diagiah namonyo MBG. Sebagian urang nan malaksanakan, Pak, jatah tu 15.000, anyo agiah 6.000. Bara nyo korupsi tu, Pak? Ha, 9.000 nyo korupsi. Cuito mental urang awak ko, Pak. Pangurus musajik di Padang ado jo mangorupsi kotak. Kotak musajik ko. Siko ado? Kalau ado, dah abih sajolah, Pak. Pitih musajik, pitih sedakah urang, nyo korupsi jo. Untuk kelanjutan masjid. Ha, ini, Pak. Banyak mental urang awak ko rusak, Pak. Ya kan? Kalau inyo disuruah manjago lauik, nyo jadi bajak lauik. Kalau inyo jadi menteri kehutanan, nyo manabang hutan. Nyo izinan urang manabang. Akhianyo ari ujan, ari ujan, ndak ado nan ka manahan aia ujan tu, kayu lah ditabang, tajadi galodo. Iya kan? Nah. Ah, ini bapak-bapak. Disuruah manjago lauik, nyo jadi bajak lauik. Disuruah manjago minyak, nyo minum minyak. Iya kan? Atu. Baa urang sarupo itu ka jadi urang takwa, walaupun inyo bapuaso? Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh, basi binaso, talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikatokan lontong alun jadi, dikatokan nasi alah luyak. Iya kan? Ndak sampai amal kita menjadikan kita orang takwa. Nah, atu ciri-cirinyo lai. Ambo bacoan ciri-cirinyo sasuai jo Al-Quran. Kalau lai ado cirinyo tu di awak beko, ah, tando lai urang takwa tu. Apa ciri orang takwa itu yang pertama? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang takwa tu selalu berinfak, walaupun sawitnyo sadang panen, walaupun indak. Ba mangko itu contohnyo, yo di siko sawit tu namonyo. Iya kan? Nah, kalau di kampuang ambo, di sinan namonyo pelo. Iya kan? Ubi kayu, padi. Iya kan? Jadi urang takwa tu ndak kutiko panen sajo doh bainfak tu. Bia ndak panen, nan pitih infaknyo sadion taruih. Orang yang selalu berinfak di waktu sempit dan di waktu lapang. Itu ciri urang takwa. Ah, tanyo sajolah diri awak sorang-sorang. Lai cito awak. Nah. Tando lai takwa tu ciek baru. Yang kedua, wal kaziminal ghaiza. Orang yang sanggup mengendalikan marah. Kebalikannyo, urang takwa tu sabar, ndak pamberang. Pak, ambo caliak di Padang, Pak. Anak-anak ko, Pak, tu kan anak-anak cucu ambo di lakang. Itu namonyo anak-anak tu kini laibun. Umuanyo umua bamain. Jadi anak-anak ka musajik ko jan diberangan, diarahan sajo. Ambo cucu ambo di itu lo kini, Pak. Tapi ditanyo beko di rumah, a kaji buya tadi, walaupun nyo mota mode itu, tantu dinyo, memorinyo manangkok. Awak nan gaek ko banyak, Pak. Ba kaji ustaz tadi, sero na kaji tu. Ba tu, ndak dapek ciek je lai. Karano memori indak manangkok. Jadi, anak-anak ko ndak buliah diberangan, Pak. Diarahkan. Sabab dunianyo sagadang tu la'ibun namonyo, bamain. Kalau ditagah-tagahannyo bamain ko, Pak, sasuai jo masonyo, ambo sagadang tu dulu, Pak, tahun 58, 57. Ah, sagadang tu kini ambo tu. Ah, parmainan palapah karambia ko, dibawo ka lereng bukik, diagiah baroda. Jan patah liang baiko, kecek urang gaek. Makan lai nak, ndak didangan tu doh, Pak. Abih ko lah ado se nan luko badan ko dek bamain tu. Tapi ati puih. Ha. Oh, badia-badia. Dari itu lah ado dulu badia-badia dibuek urang sarupo kini ko. Anak-anak kini, Pak, nyo balian dek ayahnyo pas bantuak badia asli, pakai lampu dalam, ditarik aponyo tu, rrrr. Dulu di ma ado tu, babuek se dari talutuak pisang. Pelornyo muncuang se, balari sabalik rumah, parang namonyo. Taratatatat, taratatatat, muncuang se pelornyo. Nah. Jadi, urang nan pakoa kini ko, Pak, nan padamino kini ko, ndak pueh main maso ketek lo. Ha. Iya kan? Urang salat tarawih nyo pai badomino. Ah, itu panyakiknyo urang ndak bapadia main kutiko ketek. Lah gaeknyo bamainnyo. Sabananyo kalau lah sagaek ambo ko, Pak, sudah salat Isya tu baco Quran lai. Malakik mato takan. Lai tadanga dek Apak dek ngecek tu? Lai tadanga dek Apak tu? Jan badomino jo. Ado urang badomino tu itu, ah. Subhanallah. Walhamdulillah. Kiro-kiro lai? Ndak. Galak gadang-gadang mampok meja tu. Sasek kawan manurun batu berang tu. Ya kan? Jadi dunia awak nan kini ko ndak dunia bamain lai doh, Piak. Dunia manambah amal. Mudah-mudahan apak sadang mangaji tu mati. Kok sadang badomino, apak mati sansaro, Pak. Awak mituang batu, ah. Lah mangango se, tu angok lah kalua. Kiro-kiro lai ka husnul khatimah mati tu? Ndak. Tapi sadang apak mangaji, iramanyo sarupo anak ambo tadi. Nyo azan lo tadi tu namonyo tu. Namonyo nan baco Quran ni. Ha. Iya kan? Nah. Ar-Rahman, allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Ndak ado lai. Ya kan? Nah. Ustaz Yahya Waloni, mantan pastor tu, sadang bakhutubah maningga. Ya kan? Atau husnul khatimah tu, Pak. Ya kan? Jadi, urang takwa tu ndak mambuang-buang waktu nan untak tidak baguno. Ndak ado wakatunyo tabuang untuak nan indak baguno. Jadi, dia produktif untuk beramal. Tu urang takwa. Nah. Sabarnyo sasabar sia andaknyo, Pak Ustaz? Sasaba Nabi lah. Lai mampu kito sasaba Nabi? Ambo jolah manjawek, indak, Pak. Sasaba awak. Ibu-ibu kaum muslimin, sasaba karambia lah. Baa sabanyo karambia tu, Bu? Sajak dari arai sampai jadi santan, inyo se nan marasai. Tapi satalah samba masak, karambia dilupoan urang. A samba nan dibuek ko, Bu? Gulai ikan, gulai lauak. Iko a ko, Bu? Gulai ayam kampuang. Nan manjadian ayam tadi digulai, a? Karambia. Dari arai karambia sampai jadi mumbang. Dari mumbang sampai jadi kalapo. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, arai kalua mumbang, ado nan dimakan tupai. Kok sampai badan jadi karambia, itu malang nasib. Urang mamanjek karambia, bia di Pasaman, bia di Pariaman, itu ndak ado nan bataratik, Pak. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduaki. Nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, jatuah badan ka bawah. Kok tibo di batu kareh, takalibak sabuik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai nyo kalua ni urang, lai. Tapi nyo cukia jo basi runciang, di Pariaman namonyo sulo. Sulo tu dari bahaso Arab, yaslan nara. Sulo tu. Yaslan nara. Urang kapia disulo jo api narako. Nyo kubak sabuik di urang. Tingga tampuruang salah, lah dingin ari. Dibawo badan ka ateh rumah. Kecek awak ka disimpan dalam lamari. Kiro ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku. Ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, dirambah jo mato ladiang. Kapiang duo badan, aia taserak kalua. Lai ado karambia tu maaduah mamakiak? Indak. Lai sanangnyo sudah tu, lah tasanda di dapua kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor lestriknyo jalanan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir, alun lai. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, lah manggalagak aia, nyo rameh di urang jo aia manggalagak tu. Sampai badan jadi santan. Nan santan ko nyo masuakan ka kuali, nyo iduik lo api di bawah. Sadang manggalagak-galagak tu nyo masuak lado giliang. Baralah ka padiahnyo tu. Nyo saikan langkue, simpadeh, kunyik, asam kandih, asam jawo, daun salam, daun limau puruik, ya kan? Bara ka padiahnyo tu. Tapi nan santan tu kanai lado, kanai bumbunyo harum, Pak. Kalua aromanyo. Atau dimasuakan urang dagiang lai. Lah jadi gulai beko, lai ado jo namo karambia tadi? Indak lai, Pak. Gulai apo buek, Bu? Gulai ikan. Gulai apo, Bu? Gulai ayam. Nah. Gulai ayam pakai santan, ndak ado urang manyabuik itu doh, Pak. Mangko jadi gulainyo dek ado santan, kalau ndak ado santan, asam padeh namonyo, Pak. Ikan lauik tu bisa ndak di asam padeh? Bisa, ndak sato karambia. Iya kan? Nah, asam padeh tu lain lo lamaknyo. Asam padeh tu lamak tu. Iya kan? Nah, tapi kalau asam lambuang jo asam urat, ah, tu sansaro awak ni. Iya kan? Asam lambuang manyasak ka jantuang, asam urat tengkak kaki bajalan. Tapi kalau asam padeh lai. Jadi, kito tirulah saba karambia. Nah. Bu, kalau suami ibu minta maaf ka ibu, lai amuah mamaafkan? Nah. Iyo lai kan? Suami ibu ko dulu karajo di kantua bupati. Nyo kapalo dinas. Acok dinas kalua daerah. Nah. Inyo lah gaek kini ko, minta maafnyo ka ibu. "Bu, maafkan ambo yo." Kan taruih awak bamaaf-maafan mah Da. Iyo, tapi ado kasalahan ambo ciek nan alun tahu ibu. A kasalahan Uda? Ambo dinas-dinas kalua daerah tu dulu, ka lalok di hotel. Tapi ambo ndak ado bazina. Ambo takuik bazina, takuik badoso. Cuma ambo babini di Jambi ciek. Duo anak ambo sinan lah baminantu lo ambo, lah ampek cucu ambo. Salamo ko ibu kan ndak tahu doh. Agiah maaf ambo yo, cek. Lai amuah jo ibu mamaafkan? Ha, indak pandandam ibu tu. Dalam musajik jo ibu barulah batuka pangana ibu baliak. Tadi ibu layan. Ya kan? Ha, kini indak lo amuah lai. Ya kan? Balanjo awak ndak kurang salamonyo babini tu. Sabab ndak nyo carian di gajinyo tu, nyo carian di SPJ, dan biaya perjalanan dinas. Kironyo nyo ado mambali kabun untuak bininyo sinan, jo itu nyo biayai. Kalau ambo mampunyo laki model itu, amuah nyo mintak maaf model itu, batarimo kasih awak ka inyo. Tarimo kasih yo Da, Uda lai babini ciek lai. Kok bazina se Uda sari, bara ka gadang doso Uda tu. Tarimo kasih yo Da, Uda lai babini. Itu nan partamo tu. Sudah tu tarimo kasih lo ciek lai. Tarimo kasih ciek lai yo Da, a lai ciek. Nan ka mancuci baju Uda, nan ka batanak mambuek samba. Batarimo kasih awak ka inyo, jan ndak dimaafkan. Lai tadanga dek ibuk tu? Lai tadanga dek ibuk tu? Ha, maafan sajo dih. Itu kan contoh tu nyo, ndak ado tajadi doh. Ado tajadi? Ndak kan? Ha, itu mancontohan lai pamaaf ibu ko atau ndak. Ha. Kalau ndak pamaaf, barati ndak samparono takwa awak. Kalau ndak samparono takwa, lai masuak sarugo? Indak. Iya kan? Sarugo tu luar biasa, Bu. Ndak samo jo dunia ko. Rancak rumah awak di dunia ko, tingga kato awak mati. Rancak lah bini awak mati. Ganteng suami awak, nyo lah, awak mati, nyo tingga. Tapi di akhirat, awak ndak mati-mati. Awak tingga di rumah rancak tu salamonyo. Awak ndak gaek-gaek. Iya kan? Di sarugo tu ibu ndak paralu pakai Rexona. Katiak ndak ado nan busuak sinan. Harum sarupo minyak kasturi. Sabab cahayo pahalo tu datang dari Allah. Iya kan? Bu, ibu di dunia ko nan dari ameh, a ibu pakai? Cincin, galang, subang, a di sarugo nanti meja makan, kurisi tamu, lamari, dipan, tampek tidua, galeh, cangkie, cerek, a tu dari ameh, Bu. Indak nyo rampok dek urang tu, Ustaz, parampok lah masuak narako sadonyo. Ndak ado di lua sorangnyo lai. Bu, ba mangko ibu-ibu dipuehan jo ameh di sarugo. Karena ibu-ibu tu memang sifatnyo itu. Ibu-ibu ko lebih sayang dengan emas daripado emasnyo. Kalau galangnyo ilang 100 ameh, lamo takananyo. Pi kok lakinyo mati atau emasnyo. 4 bulan lah luponyo, tu nyo nikah jo pacar lamonyo dulu. Ah, suaminyo ko bitu se dari kubua caliak ah. Balaki bini den baliak eh. Ya kan? Jadi ibu pueh jo ameh nanti di sarugo tu. Ibu ndak gaek-gaek. Makan banyak, buang aia ndak ado. Lai ndak sakik awak tu, Ustaz? Nan ka jadi buang aia di dunia ko, dijadian dek Allah keringat, paluah. Ah, sahinggo kalua paluah tu ka pori-pori awak, tu bau parfum. Ha, itu, Bu. Jadi, kalau ado lo urang buang aia di sarugo tu, Pak, tu ado lo WC. Tu ado lo urang tukang barasihan. Bakarajo jo urang di sarugo tu lai. Di sarugo tu urang manarimo sajo lai. Ndak ado baramal lai. Ha. Tinggi ibu 50 meter, kulik putiah rancak sarupo Siti Hawa, ndak gaek-gaek lai. Ha. Jadi nan itam-itam pendek kini ko saba sajolah. Nanti masuak sarugo tinggi barasiah. Ha. Ka awak nan laki-laki ko, Pak, tinggi 60 meter, kulik putiah, wajah 25 tahun. Kini apak kan lah bantuak taruang bawok, banyak nan gaek ko. Ah, nanti nyo mudoan dek Allah baliak, bantuak wajah 25 tahun. Ibu-ibu bantuak wajah 19 tahun. Mudo ibu baliak. Ah, salamo-lamonyo cuitu tu. Mudah-mudahan jamaah nan datang malam kini masuak sarugo sadonyo. Ya Allah, patamuan ambo jo urang Sikabau ko di sarugo nanti, ya Allah. Masuaknyo ka sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji ado nan lalok, ya Allah. Masuaknyo nyo ka sarugo. Nampak dek Ustaz ado nan lalok? Nampak, ambo agak tinggi duduak. Iya kan? Nan biaso awak mandanga Ustaz ko di HP. Kini datangnyo ka kampuang awak. Awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Tapi ndak baa doh dek mato takantuak. Mudah-mudahan masuak sarugo jo. Jadi kito jago, kok lai jo agiah jo awak umua dek Allah, malakik puaso nan ka tibo, kebersihan yang kita dapat setelah halal bihalal ini, kita jaga jangan dikotori baliak. Sajak jago lalok, sampai lalok baliak, niaik awak babuek nan elok sajo. Jan ado niaik maniayo urang lah. Kalau awak maniayo urang, mangko bangkrutlah amal awak. Di dunia bangkrut, bisa bangkit lagi. Di akhirat bangkrut, tidak bisa bangkit lagi. Itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kito dalam rangka tabligh akbar halal bihalal. Kalau ado nan salah ambo sabuik sajak ambo jolong mangecek tadi, ambo mohon maaf ka pak pangurus, ka niniak mamak, ka alim ulama, ka pak wali nagari, bapak wali jorong. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia nan ka tibo, insya Allah ambo datang. Sasuai jo jadwal. Harus saba kalau ingin mamanggia jo. Tapi kalau ndak datang nan dipanggia ko, tu tando lah mati. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.